Ada ini main aja. Ini. Nggak mungkin babe lu. Nah, ketahuan kan lo? Hah? Menurut MTK. Bodoh amat. Menurut mulu, ah? Gua urut lo, lempeng lo, ah? Menurut mulu, apa lagi? Kenapa ya ginjal cuma 2, karena kalau 3 ganjil. Oh iya. Mei, gelangnya banyak amat. Mpok minta ya atuh. Boleh. Tapi jangan bilang ke Nyak Meme ya, nanti Mpok dimarahin. Terus omong apa? Bilang aja gelangnya hilang. Bohong dong. Bohong dikit. Ya udah deh. Jubaida, lu gua cariin malah di sini. Gelang lu cakep amat, beli di mana? Nyonya, tadi Meme ngasih. Bibi minta soalnya. Oh, pantesan selama ini gelang-gelang anak aye perhiasannya pada hilang. Diambil sama lo. Enggak, Nyonya, ini baru pertama kali ayah minta gelangnya Meme. Mei, emang bener Bibi Jubaida baru minta pertama kalinya gelang Meme? Lupa. Bilang kalau gaji lu kurang. Maksudnya ditambahin? Enggak juga sih. Kali ini lo gua maafin. Tapi lain kali kalau ketahuan, gua pecat biar lu dagang cilok lagi. Jangan. Ayo Mei, kita jalan-jalan, kita buang-buang duit poya-poya lagi. Beb, mana lagi nih masakannya? Katanya ada yang istimewa. Sabar, ini dia. Teriak-teriak aja kenapa sih? Tetangga punya bayi pada bangun nanti. Ini maaf ya, jengkol. Jangan banyak makannya, seminggu kagak hilang baunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun, Tong. Lu dari mana aja? Duduk-duduk deh, makan. Tadi habis nganterin Fatimah. Tadi gue bangun tidur siang. Terus gue denger-denger dari tetangga katanya lu berantem sama Jawara. Iya, Encang. Bukannya Encang cing larang lu buat nolongin orang. Tapi takut aja lu bernasib sama kayak babe lu. Iya, cacing. Cacing? Maksudnya encang encing digabung gitu. Aye cuman kagak mau ada kezoliman di kampung ini. Aye tuh cuman pengen nolong orang-orang yang lemah, yang haknya tuh udah diambil sama tuan tanah. Setuju banget gue. Lu harus ngelawan si tuan tanah. Gue empet banget tuh sama dia, apalagi sama bininya tuh. Hah? Gue lagi ngomongin biar dia kagak ada urusan sama mereka, lu malah ngompor-ngomporin. Nggak apa-apa, Bang. Ini kan ngebela kaum yang lemah. Setuju gue. Yaudah, encang-encing, doain aja Aye, biar Aye selamat terus. Amin. Tiap hari encang sama encing ngedoain lo, Tong. Terima kasih ya, udah jadi pengganti orang tua Aye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Keket datang. Petai muda. Bang Jampang. Udah duduk makan bareng. Iya. Ngapain lu tawarin? Ah, udah nggak apa-apa, Cing. Raga ya? Boleh nggak aku minta tolong sama Raga ya? Ah, boleh dong. Minta tolong apa? Boleh nggak keluar dulu? Sumpah. Oke, kalau gitu. Jengkol gua tuh jangan dibawa-bawa, weh. Hah? Udah, ayo, masuk. Weh. Tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mpok, siapa ada namanya lupa? Aye Rogaya. Lupa ya sama Aye? Emang sih Aye nggak penting. Maklum, Pok, kenalannya cuma selewat, jadi lupa gitu dah namanya. Oh iya, Aye kesini mau nanya nih. Lu ada hubungan apaan sama Bang Jampang? Hah? Hubungan apa? Baik-baik aja kok. Oh, nggak istimewa gitu? Istimewa kayak martabak aja. Nggak usah ketawa. Aye lagi serius nih, gak lihat nih muka Aye lagi tegang. Ayah sih nganggapnya abang doang. Tapi nggak tahu udah Bang Jampangnya. Hah? Oh? Tapi lo gak suka kan? Hah? Emang kenapa sih, Mpok? Gue mau kasih tahu ya, kalau gue sama Bang Jampang itu udah jadian. Oh, sejak kapan? Sejak bayi, gitu udah dijodohin. Yaudah, gue sih kesini cuma pengen ngomong itu doang ya. Permisa. Permisi. Gua main aja sih. Bete juga. Wah, lu kenapa nunduk begitu kayak kuda catur? Nggak apa-apa kok, Be. Lo sedih? Enggak kok, Be. Yaudah deh, ayo sholat dulu ya, Be. Jangan lupa wudhu. Wah, oyak-oyak kandangnya sampai stres. Udah malam masih ngurusin burung aja. Iya, bentar ya. Beb, mana sih nih? Bawain minum buat si Jampang nih. Jampang, ponakan cing yang paling cing sayang. Tangan lu kenapa tuh? Kenapa sih, Bang? Ini nih. Bilang aja lo yang mau minum. Sisain tuh buat si Jampang. Ah, elah pelit banget. Jampang, Cing mau ngomong sama lo. Tadi si Fatima kemari, dia nangis-nangis gara-gara ngedengerin omongan si Rogaye, no, si Baso Borak. Emang omongan apa? Si Rogaye bilang ke Fatima, katanya lu sama Rogaye udah jodohin dari bayi. Jodohin dari bayi? Lah ayah aja kagak tahu dia lahir zaman kapan. Hehe, Rogaye kan lahirnya sama sama Timun Mas, sama-sama dari Timun. Cuman bedanya yang satu Timun Mas. Nah, Rogaye Timun busuk. Nggak ketawa, Bang. Udah deh, sana sholat. Belum sholat kan lo? Lu habisin minumannya. Hah? Habisin nih. Deh, kau siapin nih kalau mau bagi. Kosong. Udah, gua mau masuk ah. Capek di luar dingin, hujan. Tungguin dong. Nah, ini dia nih. Asbak rokok. Ya elah, nyangkut lagi pohon kelapa. Makanan dibuang-buang lo. Apa sih, Cing? Kagak ada kerjaan. Ih, makanya karena kagak ada kerjaan, lu ngomong macem-macem. Ngomong apa lo sama Fatima? Tawon lo. Perasaan Ayo kagak ngomong apa-apa, Cing. Lu ngomong udah dijodohin dari bayi sama si Jampang. Umur lu aja beda jauh sama si Jampang. Lu lahir zaman Majapahit berdiri, si Jampang zaman company. Dari mana ceritanya lu dijodohin dari bayi, ah? Emang Ayo ngomong begitu ya, Cing? Kalau ngomong tuh mikir. Kok didengkul, Cing? Lah, otakku sini. Tahu nggak? Si Fatima ngedon gara-gara dia tahu temen deketnya udah dijodohin sama arang sate. Siapa, Cing, arang satenya? Lu! Sekarang lu temuin Fatima, lu bilang berita yang lu kasih tahu itu borak. Borak, Cing. Kalau borak mah campuran bakso yang nipu-nipu. Tadi gua ngomong apa? Borak. Kuping lu rapet. Ngomong hoax. Ya, nenek-nenek. Udah salah ngotot. Segala ngatain kuping air rapet. Gua sumpelin kacang selek lu. Ngomong apa lu? Ngomong apa lu? Berani lu sama gue? Ya sana lu minta maaf sama dia. Minta maaf, iya. Nah iya, udah bener. Ah, nenek-nenek. Gua tumis lu. Oh, jadi ini temen deketnya si Jampang. Gak kalah cakep sama Ayah nggak? Ini apa nih maksudnya nyekap Ayah kayak begini? Salah Ayah apa? Lu sih nggak salah. Yang salah temen lu, si Jampang. Kita ini sengaja nyekap lo biar jadi pancingan si Jampang kesini. Jadi biar dia tahu siapa kita. Lo emang tuan tanah nggak punya hati. Beraninya sama orang kecil. Pakai tenaga centeng untuk menekan rakyat. Pengecut. Apa lu bilang? Pengecut. Meme, tidur. Nggak bisa tidur, berisik. Ah, lu tidurin urusin. Jubaidah. Ya, tidurin tuh si Meme. Nggak mau. Bibi kalau tidur ngorok. Jangan juga ngorokannya Meme. Ngomong apa? Songong banget. Gue pecat jualan seblak lagi. Udah tidurin. Teteh manis, mau minum teh manis? Bagus. Tinggal bentar, udah godain cewek lain. Centeng, Jagain ya laki ayah sama nih perempuan. Ampe bohong ada CCTV rumah ayah. Salah pilih bini gue. Jampang! Panjang! Jampang, Be. Oh iya. Ini tadi anak aye ngeliat si Fatime diculik sama para centeng tuan tani. Iya, tadi Ari lihat Pak Fatime tangannya ditarik-tarik, terus mulutnya disekap. Kalau nggak salah, dia dibawa ke rumah tuan tanah deh. Ini beneran kan? Kagak hoax. Bener, nggak hoax. Emang Babe Sabeni belum tahu? Babe Sabeni nggak ada, lagi touring motor gede. Jampang, cepet lu susul Fatimah. Ih, hati-hati Jampang. Cing, dua lagi. Bang, hati-hati. Hei, keluar lo! Jangan berani dalam doang. Ke perempuan yang nggak salah. Keluar! Oh, gede juga nyali lo. Mau ngebebasin temen deket lo? Boleh, tapi ada perjanjiannya. Lo nggak boleh ganggu usaha ngerentenin gue terhadap warga. Dan lo juga jangan ngerampok gue. Tuan tanah yang zolim, emang lu nggak nyadar apa? Selama ini lu ngerampok uang rakyat, lu ngerentenir uang dengan bunga yang mencekik. Emang gue setan mencekik? Udah nggak usah banyak tongcing. Cincong. Iya itu maksudnya. Mana Fatimah? Atau apa? Ah? Centeng. Lu kan udah ngebunuh orang tua gue. Lu yang selama ini gue cari. Sekarang terima pembalasan gue. Ayo Centeng. Biar aja yang megang. Abang, abang. Udah diem. Awas bang, hati-hati. Ya, wah, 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 wah. Kecil-kecil. Ini, bawa Fatimah. Fatimah, Fatimah. Ayo dong ke bukit. Ah. Ya. Aduh. Iya. Ayo kagak bakal ganggu warga-warga sini lagi. Awas lo ya. Iya. Ayo bang. Bener-bener jago dia. Ah, perasaan doang kali. Udah, lanjut aja. Ada ini main aja. Ini. Nggak mungkin Babe lu. Nah, ketahuan kan lo? Hah? Menurut MTK. Bodoh amat. Menurut mulu, ah? Gua urut lo, lempeng lo, ah? Menurut mulu, apa lagi? Kenapa ya ginjal cuma 2, karena kalau 3 ganjil. Oh iya. Apa lagi ya? Iya. Kenapa sakit lambung nggak dioper lambung? Kenapa?